abarai ao gwikirana sumunyega bwoko mwenia ho yorenke omo principal aseskurio bobundi ya Kisii National Polytechnic alitwe ichuma eikiaeta na kubwatoka chingwana ao echo chiarokane koreta liberera nigo igati yabarai babere bawesokya na kugikeria chingwanichi oyo bwango iga no mona siasa na boigo omoliki omonene bwe kiombe kya Gusii governance watch recho tundo uyo nyale kobaga kugikeria chingwana echo chanyalete koba chiko bwato kwa engaki yomayego yo nakogania abarayane nekurwa sorongo rwa Gusii banyare koba korokia amaskanchika kiba wikirana asemeyega gati yabo emega yokwenia abanchwa bali banyare koba Gusii yo mwabo Juli Nyanchama uyo boigo boretie kirogo kyobo women representative ase county ya Kisiasa bacharibu mwaka oyeta nigabaga wesokia na kogo engane yo okoboko asagania omorembe na boigo botoere rukwane kiwase county ya Kisii ediyo gosira asamangana ya magendro ni gongo kwana no moichano monene sana munando che Kisii county egendrete abaraya bange ba orokiri example ekebe anene mono gochisa bana bake etabiyo kogerera abarai ekaraba gukwana etabiyo yunkurwere kurwesa abarai ekichi sukuru chichake koyia tosinyuge ntokitoga tabia bana igo ntumuna banta banene ntumuna bayibodi ko ikatoligererina chimbu chingi yanchiri chechi toko nonye abana bari abake bagukina bono igo ngoteba na mangana yina mabe nande gare against a constitution freedom of speech tiakero mondo atwaro bosibore bogo kwana mangana nanda anyakwane na maskani nali abantu baratware okoigwana nokia twaro tigaria asamatanga alia the late Nyariki wenge former principal ya Kisii National Polytechnic was an embarrassment which is abantu was an embarrassment which is abantu ba Gusii and the whole of the country ikiwa matanga hali gare national ntageto kutebanga twaro chirio giri alengo ria lengri nyinge which was very unfortunate ninde ikoro balmonse baengo ikiagara number 1 amatanga na abantu bakwenda kulira anekero our politicians banyolire opportunity to speak. They must be very careful on where they speak, value the audience and by way the words they speak. Ntageto kutebanga na anekero tomire over representative yo muntu manene utumire ngana ne president ya gutuma ntageto tanga litangani to kuba the first one to speak mbuya kwaba obwo moelio kuchukwana nanda kiyekwera bakoteba mangana siasa agenda ucho moelio yagera bono at the end of the day gagusalia chinkoro cya abantu musati togoska motwe